Estamos sentadas, conectamos con la respiración, llevamos palmas juntas por sobre la cabeza, exhalamos, abrimos los brazos, nos inclinamos hacia la derecha, estiramos el costado izquierdo de esa manera, inhalo, exhalo, volvemos, juntamos palma por sobre la cabeza y nos inclinamos hacia la izquierda para estirar el costado derecho. Volvemos al centro, estiramos palma, exhalamos y nos vamos a una torsión del lado derecho. Respiro. Volvemos lentamente y nos pasamos hacia el lado izquierdo y hacemos torsión lado izquierdo. Juntamos palma por sobre la cabeza. Exhalamos, bajamos los brazos, entrelazamos los dedos atrás, llevamos la nariz hacia el techo, abrimos bien el pecho y nos inclinamos hacia adelante. Estiramos, inhalando volvemos, juntamos palma por sobre la cabeza, traemos al pecho, extendemos pierna izquierda, derecha en árbol y nos inclinamos hacia la pierna izquierda. Respiro. Juntamos palma por sobre la cabeza, exhalamos por los lados y cambiamos de árbol. Pierna derecha extendida y bajamos hacia la pierna derecha. Inhalando subimos, palmas juntas por sobre la cabeza, exhalamos por los lados. Relajamos. Conectamos con la respiración, piernas cruzadas, palmas juntas al corazón, a la postura del gato estirado. Extendemos bien los brazos, dejamos los glúteos sobre los talones y estiramos la espalda. Inhalo, exhalo en esa postura. Nos ponemos en gato, estiramos la espalda, redondeamos la espalda hacia el techo y de acá nos vamos a la carpa. Estiro las piernas, estiro la espalda, el coxis bien arriba y atrás y también los talones hacia el piso. Y estiro la espalda y las piernas. Bajo las rodillas, vuelvo al gato estirado. Alejo bien los brazos para estirar bien la espalda. Inhalo, exhalo. Desarmamos lentamente. Nos sentamos con piernas cruzadas. Juntamos palma por sobre la cabeza y lo traemos al corazón. Relajamos las manos y vamos a pasar a otra postura. Nos vamos a acostar. La planta de los pies en el piso, piernas en montaña, los brazos a los lados y vamos a subir al puente. Llevamos las caderas hacia arriba. Inhalo, exhalo y sostengo. Y lentamente desde las dorsales bajamos la columna. Extendemos los brazos hacia el techo. Para inhalar, empujamos con los hombros y para exhalar, los hombros vuelven al piso. Repetimos 2. Y la tercera, llevamos los brazos hacia la cabeza, hacia el piso. Estiramos. Abrazamos la rodilla derecha hacia el abdomen, conectada con la respiración. Extendemos la pierna derecha hacia el techo y empujamos hacia el tronco, hacia el cuerpo. Flexionamos la pierna para cambiar. Extendemos los brazos hacia el techo.
Empujamos con los hombros y lo llevamos hacia la cabeza. Y ahora nos tomamos de la rodilla hacia el pecho. Respiramos. Extendemos la pierna hacia el techo y lo empujamos hacia el tronco. Flexionamos, nos tomamos de las dos rodillas, postura del osito. Nos quedamos en la postura respirando. Extendemos las dos piernas hacia el techo y lo empujamos hacia el tronco. Dejamos que se estiren las piernas, flexionamos las manos en las rodillas y hacemos 7 giros de la izquierda hacia la derecha. Y cambiamos hacia el otro sentido otras 7 respiraciones, 7 giros. Ahora bajamos los pies, extendemos hacia el piso, llevamos las manos, los brazos hacia la cabeza, estiramos, inhalamos profundo. Exhalando, relajamos los brazos a los lados del cuerpo, abrimos los pies para relajar y nos quedamos relajando. Inhalamos profundo. Exhalando, volvemos a incorporarnos, sentadas, piernas cruzadas. Juntamos palmas al corazón y agradecemos la práctica.